Bonjour les amis, on va surligner les sons roi dans les pages 3 et 4 du livre de la semaine, le roi Éloi. On y va. Le roi, wa wa wa, Éloi, wa wa wa, cherche partout son devoir. Il ouvre tous ses tiroirs et les trois boîtes de son armoire. Pas de devoir. Il est si triste, il ne peut pas trouver ses devoirs. Le roi Éloi prend son séchoir pour sécher ses cheveux noirs. Le roi Éloi crie victoire. Mon devoir est sous le séchoir. Et si tu vois ici, il y a un roi dans son devoir. Je vais le colorier aussi. Et voilà, on a trouvé tous les sons. Wow, les amis, super bon travail. Au revoir.